Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-i qqimeɣ-d ɣef yiwet ṭṭejra yerẓen. Leɛca yewwet-d yiwen waḍu, ayen imi qqaren le sirocco, aql-aɣ deg unebdu. Teẓram s yir da yettili-d waḍu-nni i d-yettruḥun di ṣṣeḥra. D aḍu iǧehden, d aḍu yeḥman. D'ailleurs, mi d-leḥḥuɣ deg ubrid, xilla i d-ufiɣ akkagi ifurkawen n ṭṭjur daxel n ubrid. U yernu diɣen lḥaǧa nniḍen, si kan remarqué lqaɛa truḥ d tawraɣt, le vent de sable, imi yedda-d ula d ṛṛmel. Tura ass-agi nekki bɣiɣ ad d-hedreɣ spécialement ɣef ṭṭejra-agi n eucalyptus. Ad d-fkeɣ kra iweṣṣiyen. Surtout ma ad d-nettwali akkagi, atah ṭṭejra tmeqqer. Ataya amek i d-teɣli. Heureusement tagi tebɛed cwiya ɣef ubrid, yeɛni teɣli-d armi ciṭuḥ kan i d-iffɣen akkagi ar ubrid. Aweṣṣi ara d-fkeɣ i yimdanen, xaṭer llan wid itteẓẓun eucalyptus, ma yettseyyix wakal-nni neɣ kan, ad d-iniɣ belli ur ilaq ara ad tt-teẓẓum rrif n yexxamen. Rrif balak n les poulaillers, rrif akk n wanda ttṛebbin lɣaci lmal, rrif les bâtisses en général, imi eucalyptus-agi d yiwet ṭṭejra yetteclaxen, asɣar-is, am akka i d-nettwali, d'ailleurs xeddmen-d yis le papier, ataya amek i iga usɣar-is, ur yeǧhid ara mliḥ, am lgufriṭ. Hata, atan usɣar-is, yetteclax, yettruẓ. Hata, atan amek yettruẓ usɣar-is. Surtout mi yesɛa tiseḍwa-agi, yerna rnu-yas zzerriɛa, c'est du poids wagi, atan d'ailleurs la forme inclinée, inclinée akessar pleureur. Le poids-agi, taẓẓayt-agi, rnu-yas asɣar ur neǧhid ara, wala amek i iruḥ, iruḥ akked lmecluxat dagi. D ayen i yettaǧǧan eucalyptus yettruẓu-d, atay dagi d ifurkawen i d-yerẓen acḥal ayagi. Amaḍu-agi n leɛca, imi yeǧhed, yegla-d s eucalyptus s lekmal-is. Mačči kan d afurk i d-yerẓen, ṭṭejra kamel truḥ-d ɣef lqaɛ. Atan tura amek i d-tqeccem. Anta tfectin-ines. Truḥ directement ɣef lqaɛ. Acḥal yellan dagi? Ḥaṣun ɛeddant 5, 6 lmitrat i tesɛa tbucict, s-qqareɣ eucalyptus-agi. Ad d-nini ɣef yimdanen ad ttḥadaren. Amer d lebɣi, ma s yir da tili ciṭuḥ n wefras, ma nwala ifurkawen akkagi i yemnasin ad d-ɣlin, amdan ad ten-id-iseɣli ɣef zik lḥal. Aḍu n leɛca, yeɛni d yiwen n waḍu iǧehden mliḥ, u yernu zzyada iruḥ-d d aḍu ufella, iruḥ-d même d acerqi, xaṭer i leɛwayed-nneɣ aḍu yettruḥu-d d aɣerbi, d acu imi d acerqi diɣen yesɛu lexṣara. Xaṭer imdanen balak même i kullec xeddmen leḥsab-nsen. Ɣef waḍu aɣerbi, tettiǧhid lḥala, ula d tiwwura-nneɣ ɣer ccerq i tent-nettarra. Ṣafi, yekcem-d ula ar yexxamen aḍu-nni, as-qqareɣ am aḍu, am ayen d-yewwi lewsex, neɣ uɣebbar n ṣṣeḥra, yedda-d yerkel. Tagi d yiwet n eucalyptus. S yir da nettaf-d akka tiseḍwa diɣen ɣlint-d i ṭṭjur nniḍen. Wanag tin iǧehden attan teslek. Akka am dagi diɣen lfayda n eucalyptus. Eucalyptus-agi d yiwet n ṭṭejra yesɛan lfayda, tesɛa ajeǧǧig. Tesɛa ajeǧǧig i ḥemmlent mliḥ tzizwa. Anti dɣa dagi tzizwa ad gemrent ass-agi. Mi yettili akka ujeǧǧig, axaṭer xilla leṣnaf n eucalyptus i yellan. Kul takalituст melmi teǧǧuǧug. Dagi lḥala attaya am teɣrast. Ad zehher akk lḥala tzizwa. Nenna-d kul takalituст melmi teǧǧuǧug. Ṣafi tizizwa zgant ttafent-d acu i gemrent, akka qqaren ula di lweqt anda yeqwa ujeǧǧig n ṭṭejra nniḍen. Tesɛa lfayda kalitus diɣen. Mi ɣef leḥder kan, akka i d-neqqar ɣef waḍu. Yeɛni yiwen ṣṣut dagi n tzizwa, d ayen kan. Surtout taṣebḥit akkagi. Ad ken-neǧǧ di lehna. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.